Hello, my wife, my name is Singkalo Hmaksal Pu Thawng ka si. Tuni ni 25 January 2026, Pathian ni Sunday si. I news update tete kan run zoh ta ding. Hmaisa ramsung kan zoh ding i, cuṭheh ramleng kan feh ding. Ramsung thu pawl ahcun a hmaisa bik ah election hrilawknak thu kan rak zoh ding i, kan thok cih pei. Tuni hi Kawlram i 2025, 26 hrilawknak election a ṭum thumnak an tuah ni si. Tuni ah hin myone 63 ah an tuah. Myone 63 ah an tuah i, tuzing zinglam nai 6 ihsin zanlam nai 4 tiang kha si. An tuah fel. Ziang kha lo le, a nehtu le neh lotu cu tawkfang le an run puang cih ding i, tu ahcun thuanthu pakhat, history pakhat cu Kawlram ah kan rak nei leh ta cu a si cu. 2025, 26 hrilawknak cu myone 265 ah tuah a si i, ṭum thum ah ṭhen a si. A hmaisa bik ah myone 102 ah, a vei hnihnak ah myone 100 ah le tuni a vei thumnak ah myone 63 tiin a zaten myone 265 ah tuah a si. Cu a si i, 2021, 2020 election December, November ni 8 ah election kha netibik kan neih ta kha a rak si i, cumi i a result kha buainak a rak um ruangah ralkap in uknak a rak lak sung i kum 5 a rak rei tikah ralkap acozah cun hrilawknak cu a tiamkam vekin a rak tuah suak sal cu a si. Dodalnak a phunphun a um i, harsatnak a phunphun a um i, minung thah awknak a phunphun karlak ah harsa zetin tuah a rak si i, asinain Pathian lamhruainak ah a vei thumnak tiang tlamtling tein a rak tuah thei si cu. I ziangvek result a ra suak ding ti cu a tlangpi cu kan thei cia ṭheh zo i, Pi Khaing Phiu Party, Chiang Khaing Yi Party in nehnak a co ding i, amah lawngte a co dan kha ralkap kuzale tel loin amahte hman acozah a din thei ding khop seat kha a rak ngah men thei ti kha si. I tuisun lam i vote a ra tlak dan ah khan a seng ding i, cutin a ra ngah thei tla a si ahcun a phundang zet ding. Cu si i Rangoon boruak kan zoh a si ahcun Rangoon ah tuisun ah myone hrekkhat ah tuah a si i, methlaktu pawl kha mizan a rei thlang ihsin veng sungah veng khawtlang lam ihsin speaker thawn an au, an au i khati khan vote thla cio dingin kha au rero a si. Tuisun a sun sung rori khalah hin vote thla dingin veng sungah speaker thawn vakin vei thum vei li lai an rak au lai. Cuticun mipi vote thlak ding kha acozah lam in a rak sawm nasa i khati khan a rak tuah suak cu si. I news tete kan hmuh dan vek a si ahcun vote cu a rak tlapam ko a bang i, a duh vekin a rak tlak lo hmanah a rak tla ko ding ti cu zum a um i, news tete kan run kau hnik sehla, kha kha nan hmu cio ko ding i, myone tete pawl ah vote thlatu cu an rak um phah ko timi kha kan hmu i, thaitip lamah cun a result kha a suak ding i, rampi huap ah zo pawl in MP an tling i, zo party in a neh tam bik i ti pawl kha a ra suak thlang ding cu si. Kei tla hrilawknak ah ka ra tel ve i, Pathian zarah nanmah mipi pawl i thazaang in peknak ruangah vote tampi tla ka rak ngah ve ih, a bik takin Kalay sehvel ah Laimi um tamtak cu Kalay sehvel kha a si ko ih, vote tampi ka rak ngah ih, amah lawngte di cu a riam lo pante ti. Keimah vote in thlatu ding, a lunglei a khelei ih vote in thlatu ding pawl umnak zatkuat pariat ah khan hrilawknak kha tuah a si lo tikah vote cu duh vekin ka rak ngah lo. Asinain, ka lungawi thotho. Khaitawk zatkuat pariat ah cun rak thla ta sehla cu za cu ka tling ko ding ti kha cu ka zum ciami si. Amah lawngte, Pathian in ziang a duh ti ka thei ve lo ih, keimah vote in petu ding pawl umnak kha zatkuat ah khan vote thla thei lo a si tikah hmun dang ka hmel theih lonak hmun pawl ah khan ka rak zuam ve ih, zumhnak in mipi in tha an rak pe nasa ih ka lungawi zet, mipi parah lungawinak sim cawk lo ka nei a si timi kha ka lo sim nawn leh duh ih, thaitip lam ih a ra suak dingmi result khalah, ziangvek result a thlen khalah lungawi tein ka ra cosang ding ti kha cu, ka ra sim sal duh a si cu. Si hrilawknak thu hi malte, son sim peh deuh ve sehla. Himi kum 5 sung hi kan rak vakvai ti sehla, Khrihfa kan rak si ih ziangkim hi Pathian ih lairel a si tiin ka rak pomtlang thiam cu a ṭul in ka thei ih, hivek ih kan rak cannak hi, khuanu ih lairel kan ti ding maw? Minung pawl sungah Satan in hna a ṭuan ih thil a ra cang kan ti ding maw ti cu ka sim thei ve lo ih, a cem zomi kum 5, 2020 lam ih kan dinhmun kha hun zoh sal sehla cu nan hmu thei cio ko ding. Amah lawngte khatawk ih khami lai hrawng ih kum 15, kum 14 milai pawl kha tuah cun kum 20 an rak kim ta. Nauhak ti kan rak timi pawl kha tuah cun fala tlangval rak si thluh. Kha si khami lai ah a bik takin Chinram lam hi nasa zet in kan rak ṭhangso ih, ziang kan ti pei, infrastructure kan timi lamzin pehtlaih awknak, myone pakhat le pakhat highway ti vek, cun khuate pakhat le pakhat karlak, yuaset lan ti vek, myuset lan ti vek kha a cozah in budget nasa zet in a thlai. Cuticun Hellenic tiah ka rak ṭuan ih, ka rak ṭhangso nasa. Ka ruat ṭheu ih khami ret in tui kum 5 hi rak feh ta sehla cu Chinram khi a tleu in a tleu zo ding. Kan lamzin pawl khal Kalay Hakha ti vek, Kalay Tonzang ti vek, cun khinah thlanglam Laitlang pawl khal ih lamzin pawl kha a ṭha ṭheh ding. A bik takin Hakha Kalay hi nylon ka ti ah an phah zo ding. Cun Tonzang tiang, Kalay Tonzang khal hi nylon an phah zo ding. Si thlanglam Laitlang khal kha, Paletwa khal kha kan ram a si ding ih, ka rak ṭhangso zet ding. Tu ahcun Zakheng pawl ih ram ah a ra cang ih, cucu kum 5 sung ih thil cangmi a si ih, hmuh theih ih thil a ra cangmi pawl ahcun kan lamzin pawl kha tu ah Laitlang kha, fehnak a ṭha nawn lo ih, lamzin ti ding khal kha a um tuk nawn lo ah a cang ih, set ṭheh. Maintenance kha um nawn lo tikah lamzin pawl kha a set ṭheh. Cule minung kha a umtu an um nawn lo. Khua tampi kha a rawp ṭheh. Thantlang, Falam, Mindat, Matupi, Paletwa hngah ṭha lo ah a cang ṭheh ih, cule a minung um nawn lo rori pante hngah ṭha lo ti kha si nawn lo in. Cun, Tedim le Halkha a rak tang niang ni nain anih khal a sung ih a rak hngaktu pawl kha mipi kha an thin a nuam cuang lo. Cutikah ṭhansonak le ziangziang khal kha tuah theih a si cuang lo. A sung ih umtu pawl kha tu ah hin tlan ding lawnglawng kha an bawhmi si. Cule khinah Tedim khal an milian veng ka ti mai ding khi bazar veng kha inn za lai kha rak kang man ve tikah khatawk ih take an big boss pawl kha an um nawn lo. Tedim ah hin milian taktak an um nawn lo tu cu. Khatin an tlan ṭheh ve. Khati khan a rak cang ṭheh i Laitlang kan dinhmun kha thlir sal tikah, Chin ram kan dinhmun thlir sal tikah cun minus rori pante ti, minus hmanah minus tam tuk a piah pante ti. Khami dinhmun ah ka rak thleng. Cu si, a cu lawng hman si loin himi kum 5 sungah kan mino tam zet in thihnak thlanmual ah in liamsan i, cun khua a rawp tikah khui tin ah ral kan tlan i, Mizoram lamah kan tlan, cun Kawlram lamah Rangoon, Mandalay, Kali ti pawl ah ka rak tlan ciamco i, a khua kha a rawp ta rori si ko. Cucu kan dinhmun a si i, cumi hnuah tuah khan do awknak kha pe vivo lai ding kha si. Pe vivo lai ding kha si i, cozah lam cun Kawlram lam ah pakhat hman sunral kha an duh lo i, khami kha cu an kilhim ding. Kha kha a si tikah do awknak kha a bik takin Chin ram lamah cun a thok zik fang kha si. Si, himi hrilawknak ihsin, tuiṭum hrilawknak ihsin ziangmi si mipi in kan beisei thei ding timi kha kan hun thlir tikah minung tam tak cun himi hrilawknak cu a lem a si i, ziangai a si lo ding ti kha an rak ti. Asinain hrilawknak a lem le lem lo ti kha a um thei lo i, amah hrilawknak ah a fair le fair lo kha cu a um ding i, khuitawk khalah leitlun pumpuluk ah a si ko. A fair le fair lo, a free le free lo ti vek kha cu a um ding i, a lem le lem lo ti vek kha cu a um thei lo i, cucu si tu hi ṭheh cu si. Anmah rel dan vek a si ahcun, a cozah lam rel dan vek a si ahcun, himi February thla sungah hin thil kha a nei sung pawl kha tuah sim fiang ṭheh fel ding kha a si i, cumi hnuah tuah ding tete kha a um ding i, cuticun March thla sungah khan Hluttaw kha an thleng thok ding i, cutawkah ziangziang si maw tuah ding kha tampi a um i, cutin an tuah ding i, April thla amah Kawl kum thar ahcun Hluttaw kha hna khan an ṭuan thok ding si. Himi March thla sungah hin Pyithu Hluttaw, Amyotha Hluttaw ti vek, Taine Pyine Hluttaw ti vek, cule Tamara, Du Tamara ti vek, cule Cabinet vuanci pawl kha ya ṭha ṭheh ding kha a si ding i, cumi hnuah April thla ahcun Hluttaw ukkatha a um zo ding, Tamara a um zo ding, Du Tamara a um zo ding i, khati khan hna kha ṭuan thok ding a si. Cutikah ziangmi si kan beisei thei ding a um timi kan hun zoh tikah cun Laitlang lam hrangah cun do awknak kha a um vivo lai ding ruangah himi hrilawknak i a ṭhathnemnak ti tikah budget ti vek pante ti, budget ti vek, quality, lamzin ti vek, tlawnginn ti vek, tuah ding ti vek pawl budget kha cu Laitlang lamah cun tuah thei cu a si hrih lo ding. I Laitlang lamah cun a cozah thar a din tikah ukchuyi le khimi ziang ka ti pei, thil dang hmuahhmuah kha civil a cozah in a kai ding i, cule kakuaiyi le himi ṭaikhayi kan ti pei cu ral lam kha cu amah kakuai ṭhana ah khan an pe ding i, cuticun tu hnakin a bawm a zaang ding, tui ralkap hotu pawl hnakin kha tikah cun an bawm a zaang ding i, do a ṭulnak hmun ah khan thazaang suah in an do peh ding. Tu hnakin a nasa deuh in an do ding ti kha zum a um. Cun ralkap an lakmi khal hi an cawl hrih ding a bang lo. Zuikawpuai ṭheh hnu lam khalah an cawl hrih ding a bang lo. Cutikah ralkap khal kha lak bet ding a si. Cumi ihsin khan do awknak kha peh ding kha a si ti kha cu a fiang i, Chinram lamah cun an sunralmi khua pawl kha lak sal dingin tim an tuah rero si tikah khan do awknak kha cu an peh ding. Amah lawngte himi Pima le a dainak khua le ti ram pawl ah cun ṭhansonak kha cu hmuh thok a si ding. ramdang ihsin sanction ti vek sipuai in kharkhipmi pawl kha an thlah vivo ding ih, cule ramdang ihsin investment kha a ra lut leh ding ih, sezung a lukzung ti vek pawl kha an ong sal ding ih, cucun thil kha tampi a rung dang ding. Tu khalah tu hi Rangoon hi meisa kan ngah ṭha zet thlang, a rei nawn thlang tu meisa kan ngah ṭhatnak hi, meisa hi a piat tuk nawn lo. Ih tu hmanah hin kha vek a si ih, hmailam ahcun a ṭha vivo dingah zum a um ih, cuvek tete khan minung ih kan ṭulsammi tete pawl kha a danglam vivo ding ti kha cu zum a um. Cucu hinah a dainak ram pawl ah maw, mahlawngte ral a sanak ram pawl ahcun dawlnak kha cu a peh vivo ding ti kha cu a fiang. Ih cumi rualrual in tu khal hi a dawlnak kha feh rero a si. Tu kha Mandalay, Thabeikkyin, Mogok zin kha a pom ih tu hi ṭhaten motor thawn duhtawk in an feh thei sal zo ih, mipi an lungawi zet. Mogok ah khan mipi kha an run lut sal zo ih, pian le ti ṭhaungzi kan ti pei cu, khua le ti inn le lo kha an tun dil sal rero. Cumi rualrual in mizan tini lamah khan Mandalay le Magway PDF kha minung 49 lai kha a lin an wen ih hriamhrei thawn an rak ap aw ih cuti vek kha si. Cun tuni lam ih mizan ih a suahmi statement news ah khan an nganmi a um ih Mandalay PDF sung ihsin minung 600 hrawng kha a lin wen ding kha an contact zo ti si. Khami kha himi statement news timi cu amah paper ih suahmi a si tikah khan confirm theihmi a si. Ih amah in a ngan ih cuticun Mandalay peng ih PDF pawl kha cu cutin inn ah an tlung sal rero cu si. Ih minung 600 lai si, a cazin kan zoh a si ahcun minung 600 lai khan lin wen dingin min cazin an pek rero zo ti si. Kha kha confirm rori an rak ngan. Cun Karen ram lamah kan feh a si le mani lam tini lamah khan Myawaddy ah khan himi hriamkaibu pawl le cozah ralkap pawl kha tonawknak an nei hai, BGF tivek pawl cule Karen hriamkai pawl kan ti pei cu kha kha si, tonawknak an nei. Cutawkah amah Taihmu Kawlram ralkap ih biuhahmu kan ti pei cu khami nih kha tui an phuan tharmi KNA kha a cozah ih theihpimi a si lo, cozah ih ka lo pompi lomi a si tikah Myawaddy khuasung ah nan um thei lo ding, khualeng ah suak uh. Nan suak lo a si, ni 25 ne sung, no sung nan suak lo a si le cu ti kha si. Curuangah khan mizan tiang kha an suak rero ih tuni kha no sung si. Himi KNA kha zo pawl si ti le cu Naing Maung Zaw tivek cule Saw Chit Tu tivek pawl cule khi tawk ih BGF hrekkhat kha si. Cutivek kha buainak a um ih cule amah ralkap hotu khan Myawaddy tayin a ummi kha, Myawaddy ih tayin pakhat a ummi kha nan kap citcet a si ahcun nan umnak pawl kha hmun 18, hmun 18 kha bom thlak dingin hitin tazik kan beng zo. In dai a si le khatawk hmun 18 kha napin kan lo bom ding, kan lo bom thlak ding ih Saw Chit Tu ih Shwe Kokko khuapi khan a tel si ti kha khami biuhahmu khan ralrinnak nasa zet a pek ih tu kha Karen ram lam kha an mangbang rero. Cu si KNA pawl kha tu hi Myawaddy sin an suak ṭheh ih khati khan Tekadi lamah khan an feh ti kha an zum. Cuti vek hrawng a si ih himi Karen nesat hrawng ah hin do awknak cu um thei ringring dinhmun cu si. An pian kha ṭha lo zet. Cule lehlam ah a rei hlan ah khitawk lam ah Thailand ah khan Cobra Sit Lichini timi kha American hohan an nei leh ding ih ram tam nawn komkhawm in tuah ding an si ih kum tin an tuahmi a si. Khatawk ih si an tuah ṭheh tikah khatawk ih an hmanmi hriamhrei pawl kha Karen pawl hnenah a ra thleng ṭheu ih cuticun Karen pawl hrangah hriamhrei ngahnak lamzin ṭha zet kha kum tin a rak um ringring ih himi US le Thailand kom ih Cobra sitin dan ruangah Karen kha hriamhrei ṭha ṭha kha rak nei thei ringring. Curuangah tu tiang hi Karen hi a rak din thei ringringnak si. Kum 45 lai kim zo. Kha vek kha si. A awn lo. Curuangah hi tawk hmun pawl hi a him lo zet dinhmun cu si ti kha theih a si. Cun hi tawkah Shanram saklam Maize le Tibaw myone pawl ah khan SSPP pawl, SSA pawl i Shan pawl i Shan hriamkai pawl i ram ah khan drugs tuahnak nasa tukin a um i cumi kha a rak thianfai rero cu si. Cu si kha tawkah khan Kawlram i ramdang sintan mat ti vek cule sintan hmu ti vek pawl khan ko khawm i khami an kai ngahmi cumi sehzung pawl kha Tedim Tho pawl thawn a rak piah i cuticun himi Shanram lam i muisiwa tholozi sehzung pawl kha an la rero cu si, acozah lam in. Cu si i acozah lam khal in himi muisiwa hi napi in thianfai cu a tum rero i ziangtluk tiang a feh thei ding ti cu kan thei lo i Kawlram hi hriamkai bu a zatel umnak a si. Himi hriamkai bu pawl i an nunnak thahripi cu himi muisiwa hi si ko. An hlanah bing an cing i, cumi bing an cinmi kha an hna i an zuar i, a hrek cu bingphio ah an suang i, tule talam kha khavek kha an hmang tuk nawn lo. Tule talam cu fimthiamnak kha rak karh vivo tikah, a sang vivo tikah, chemical pisi, chemical daru pisi kan ti pei cu, acid a phunphun kha Taluk ihsin si maw, India ihsin si maw, an rak la lut i, kha kha, kha tawkah an mix i kha ti khan, a thiam pawl in, scientist pawl in an mix i kha ti khan, muisiwa kha olten an suah men, bing cin rero kha ṭul nawn lo. Cumi dingah kungcian hi India le Taluk ihsin a lut tam bik. India ihsin a ra lutmi hi tuah Kalay peng i a ummi hriamkai pawl in ṭuanvo an la i an hmin cu kan sal lo ding. Kalay peng i hriamkai bu an hotupa tla cu a lian tuk zo si. A lian tuk zo ti si. A ol lo ti si. Khativek in hna kha rak ṭuan ve. India lam ihsin a ṭulmi chemical kha motor a ṭhip a ṭhip in a rak phur ko kha ti khan. Acozah le um lo tikah kha ti khan hriamkai bu pawl in an tuah i, cule hriamkai bu pawl khan tax lak lawng kha a si nawn lo i, anmah rori khan hotu an rak ṭuan men. Cuti khan tuah a si. Khavek pawl kha hinah Shanram ah ra thleng i Tuluk ta thawn an kom i an mix i khatin muisiwa kha olte rak suah menmi kha si. Cu si kan Kalaymyo hrawng i hriamkai bu pawl cu an rak puah tuk zo ti si, ol lo. Hna zo rak ṭuan nasa ti si. Kha kha a duin ciacia kan theihmi si. Amah lawngte zo si, zo si ti cu kan puang lo pei i, khatin kan rak um ve ding i, Kawlram cu kha kha si. Tuah hriamkai bu kha Chinram lamah hriamkai bu vek kha kan run din i, khati khan acozah vek thawn hremnak vek maw ziang si maw tuah i, kan rak tangta khal a si le, an tuah dingmi kha zianghman dang um lo. An paisa hawlnak cu himi drugs smuggling kha si ko. Curuangah Laitlang kha Chinram kha umnak a ṭha nawn lo kan timi si. Cuvek a umnak paoh kha Kachin ram kha zoh uhla mino pawl drugs in an thi ṭheh. Shanram, Karen ram mino pawl hmantlak an um nawn lo. Khavek kha si, Chinram khal cu khavek kan thleng cing ko ning pan deh ti, khavek kha si. Curuangah a rak poi zet ti kha hinah sin malte sim ta ka duh ve i, cucu ram sung thu a tawi zawng hi kan fehpi theimi cu va si ta bang sehla Karen ah, si lo Zakhaing ah, Ceuphio lamah bom an thlak i minung tampi an thi ti vek kha si. Cun tu fang hi cu bom thlak ciamco ngaingai kha um lo khami ti fang lo cu. Cun Falam ah bom an thla ve i Ṭakung ah minung a thimi ta an um ti vek kha si i, cun khi tawkah Simtihai le Tibual vek ah bom an thla i ti kha si, kha kha cu a rei deuh thlang i, kha ti vek hrawnghrang kha si i, kum zuikawpawi ṭheh lamah cun cuah Pyongyang um hnuah cun ziangvek a bang pei maw ti cu kan beisei phot ding i, cuti cu ramsung thu umdan kha kan phun thei sun cu a rak si hrih sehla. Cule ramsung thu thawn a pehpar thotho i ICJ thu ah khan malte kan run lut sal ding i, ICJ kha tu hi a veikhatnak Ciana puai kan ti pei cu kha kha an ṭheh phot i, ni 27, 28, 29, 30 lamah khan ni hnih veve kha tikcu an ngah lai ding. Gambia lam in ni hnih, Kawlram in ni hnih, thiamthurelnak pan tete thiamthurelnak an ngah lai ding i, cutawkah an rel lai ding i, tuṭum Kawlram lam aiawh i thiamthu rak reltu sihni an sanmi pawl hi rinhnak in a rak thiam nasa ih a rak ti ṭha zet. Curuangah Kawlram kha an sung lo men ding ti si. An neh lo hmanah tei hrawng kha a si thei ti si. Ziangahtile a chetdet, evidence a chetdet an tongmi pawl kha point a nei zetzet ih cumi pawl kha tuṭum ah khan kan hmu thei ih, himi Kawlram lam ih an sanmi an sihni pawl hi mi menmen lo kha rak si. Cule sitana an nei tin ka zoh dan ah an paisa ngahnak dingah ti men kha si loin Kawlram ih thil kan ton reromi harsatnak parah khan himi lawyer pawl in, himi sihni pawl hin duhsaknak thinlung an nei in ka thei. Curuangah ṭongkam nga ṭong dingmi ah khan kam 10 an ṭong ih a point kha 80% mi zet ih rel dingmi ah khan 90% mi zet ih an rel tin ka hmu, keimah ka tungtat dan ah. Curuangah an ti ṭha zet ih, Pathian khal in a bawm ding ih kan ram cu hitipin cu mi ram in in long mai ding ti vek kha cu Pathian khal in a siang ding ka zum lo ih curuangah an ti ṭha ko ding tin ka ruat ih, lehlam ah Bengali pawl ta hi an awm lo ve tuk ih lehlam ah zaangfah ci ngaingai khal hi an si tuk nawn lo ih minung le minung sinak ah cu kan zaangfah ko e, amah lawngte thil kha an ti dan kha Kawlram kha zianghman siar lo tuk lawmmam le nautat tuk lawmmam le rori khat an run ti tikah kanmah ralkap uknak duh lotu khal in kan thin a nuam ve ce lo, an thil ti dan hi. Cutikah khan ralkap uknak ti lam kha si nawn lo, tu kha mipi thinlung kha khui lamah a her ti le Kawlram le Gambia timi do awknak lamah khan a rak her ih mipi 80%, 90 tluk cun himi thu ah hin acozah lam kha rak pom ta si. Khami kha kan hmuh dan cu si. Cu si tikah khan an tumtahmi kha zoh tikah khaitawk ah khan naingantaka international asilole UNO ih kilhimmi protected area kha ngah ṭan kha rak tum ih Buthidaung, Sitidong, Maungdaw ti pawl kha si. Khatawk ah khan anmah tein an um ding ih Kawlram mi zianghman kan lut thei nawn lo ding. Cuticun ramdang ihsin a rami ralkap pawl in an kil ding. Protected area si. Khami kha rak tum. Cumi lawng si loin Kawlram ah, Kawlram mi sinak kha pek tengteng. Tui Panyawng kat kan kaihmi kha kai ve ding. An duhnak khuatin ah um thei ding. Tagawng sin tui kanmah ih hmanmi ve kha nei ve ding ti pawl kha si tikah khan an dilmi kha a nasa tuk ih cumi kan zoh tikah khan minung tampi thinlung ah khan a nuamter lo. Cu si, cucu ICJ a si ih an ti ṭha. An lawyer pawl, kan kusale pawl an ti ṭha zet tin ka ruat. Si tu hi ramleng ah kan feh ding ih ramleng thu ahcun US le a dang kha si ko cu, tulai ih a lar bik cu. US in Pu Trump a rak kai ih kum khat sungah thil a tuahmi kha a tam zet. Cumi sung ihsin a thawklam kha cu amah America hrangah tiah a zo cio khal in kan hmuhpi ih, asinain netalam ah khan tui December sungah kan ti men pei cu Venezuela kha a luhcil ih an tamra pa kha artekai rak kai. Cumi hnuah tuah Iran ah khan buainak a ra suak ciamco lala ih khakha a tawtawktu khal khan mah thotho an si. Israel le US thawhlanzi pawl an si. Cu si tikah khan tu hi Venezuela kha cu a kheng sung sa a ret thlang pan teh ti. Ralkap ih luhcilh ciamco kha a ṭul nawn lo ih khaitawk a ra tangmi tamara lo hmuah kan ti men pei cu a tang ih a ra tangmi pawl khan US acozah thawn ṭuan tlang ding, US acozah ih duh vekin um ding ti vek pung kha a si thlang tikah khan a nasapin buainak kha a ram nawn lo dingah a lang ih cuih hnuah a piahtanami cu Greenland, cule Iran, cule khitawk ih Canada ti pawl, cule Cuba ti vek, cule Mexico, Colombia ti vek, Panama ti vek pawl kha si. Khakha a ra um vivo tikah tu ahcun lawlaw se ah ziangmi hi ṭihphan a um bik ti a si ahcun Iran hi si. Iran kha kap lo li loin dungah kekhat kar khat a kir vek, US khan kekar khat a kir vek a lang nain Khai a kirmi kha vuk ti hiti a nam duh ruangah a si men ding ti kha zum a um i tu kha an timtuah nasa i tuni lamah tla cun amah Israel ram i li painet kan ti pei cu Israel ram parah zovek vanzam hman a zam nawn lo ti si. Khati kha si tikah khan himi hi do awk kha an man. An man ṭhepṭhep tuk si. Cule Iran lam ihsin khal a nikhua ah ziangvek a bang pei maw ti cu theih lo a si. Tu ah cun a pau a khoh ve nasa i olten kha a sung kha a khan tum ve lo. Do ve kha a tum. Cule hypersonic timi dungci pawl kha a rak nei ve tikah a tan ṭhet mian kan ti maw? Hiti minung aw hnak i a cak sawnmi dungci pawl kha a rak nei ve tikah, khami neipi ngia pawl kha rak nei tikah a ngam ve. Cule a dung ihsin Russia le Taluk kha rak um tikah himi pawl in an bawm ngaingai a si ahcun information kha an bawm thei ding i, cun hriamhrei a ṭul a si ahcun nuclear bomb tla pe thei an si, Russia tla cun a duh a si ahcun. Khavek hrawng kha si i, US in himi hi a luhcilh taktak pei maw ti kha a si. Amah lawngte tu ah khan Middle East lamah khan sit jijin tempo, tempo kan ti pei cu, ralkap tempo, vanzam phurtu tempo pawl kha thlah rero si, thlah rero. Ngolose kha US le Israel ralkap kha 25,000 hrawng kha ready in standby in ret a si. Cu si tikah hin amah a rampi kha hitin Iraq lam ti vek a tuah vekin, asilole Afghanistan ti vek a tuah vekin a rak cil ciamco ding maw? Asilole a sungah a rak lut ziar ding i an hotu kha Venezuela a tuah vekin a rak kai pei maw ti kha cu zoh peh ding a si. Pakhat khat cu a ra cang ding ti kha cu zum a si. Tu hi a dai deuh i, thli kha a dai deuh i, himi thli a dai timi hi mungdai a rat ding ruangah thli kha rak dai ṭheu sawn kha si. Cutikah kha Pu Trump khan Iran kha a hluai rero a dangah khan Iran pawl kha ralring lo dingin thil dangdang, thil dangdang ah khan Iran kha a hluai rero tin a lang i, cumi sungah ralthuam kha rak timtuah rero cu si. Cu si ruangah himi hi ṭihphan um zet dinhmun cu a si. Iran ral a buai a si le kannih thawn a hla tuk ti kha a si cuang lo i, leitlun hmun khat ah ral a buai hnu cun anih pawl kha cu ziang ka ti pei, zinan le diesel tivek suahnak ram an si tikah khabang pawl kha a man kha a to ding i, a man kha a kai ve ding. Cutikah khami pawl kha kannih hrangah khavek kha kan ram sungah a suak lo tikah mi ta lawnglawng ring kan si tikah kan kungzinung pawl kha a rak kai phah ve thotho. Cutikah khan a ol lo si ti kha a si. Cu si ka kap lo ding tivek a rak ti ciamco lala i, cuvek Greenland kha luhcilh a tum i, hriamhrei thawn ka ṭul si le cu ka lut ding a ti thul, ka lut le do ding a ti thul. Khati vek hrawng khan hitin a lek rero man tete, Pu Trump kha a lek rero i ziang vek a duh timi kha kan thei lo i, tawkfang a dai le hitin vuk tin hna a ṭuan men ding ti kha zum a um. Cu si himi tu netalam kan ti pei cu Pu Trump in Venezuela tamara a kaih hnu ihsin thokin leilung tlun i thil um dan a hlan i a feh rero mi santiluan kan ti pei cu a hlan i a feh rero mi leitlun dan pawl kha a hlo ṭheh. Tu kha cu leitlunpi hi dan le dun upadi tivek kha a thupi nawn lo i, a cakcak in a duhnak hmun paoh kha a lak ding timi dinhmun kha si. Might is right. A hlan ahcun right is might. Tu cu might is right ah a suak. Khavek khan a feh tikah mani tini lamah khan Switzerland ramah Davos khuapi ah sipuai forum pi a um i, cutawk ah khan thu an rel ciamco i, amah a bik takin Europe lam pawl le Pu Trump karlak i thubuai kha, NATO a phuaih le Pu Trump karlak thubuai tivek pawl, cule Greenland, Denmark le Pu Trump karlak thubuai tivek pawl, Cumi rualrual in Canada vuanzichuk pa ih thu a relmi tla kha rak ngai le uhla, a rak ṭha tuk lawmmam ih tamaingwin mingkhun pakhat a rak cang ih cuti ve hrawng kha si. Cule Pu Thang Min khaitawk ni ah khan Board of Peace timi remdaihnak pawlkompi pakhat kha a thar kha rak din fawn. Cutawkah tu khan member kha ram 19 ram 20 lai a rak um zo hi. Cu si khami kha an duhsan ahcun, an tumtahmi ahcun Gaza restoration kan ti pei cu, restoration of Gaza hrangih tuahmi a si tin cu an ti tak nain a sungih an ziang kan ti pei, an code pawl, an law pawl, an bylaw pawl zoh tikah khan a Gaza le Palestine thu lam kha a rak tel lo ih leitlun ah pawlkom thar pakhat vek a ra cang ih UNO kha a sa ṭhu ding vek zikzik in a ra lang ih Pu Trump amah tak cun UNO hi kan do lo, himi pawlkom hi UNO thawn hna kan ṭuan tlang sawn ding si ti cun a ti ko nain a cak vivo le ziang a ra cang leh pei maw ti kha sim har zet si. Cutawkah khan a si dawng a si a si cun Vietnam tivek, Indonesia tivek pawl kha member an lut ngenge zo sak pei. Si a dang tivek, Thailand tivek, Singapore, Malaysia tivek pawl kha cu invited country an si. Cutivek hrawng kha si. Thil kha amah khan a din ih amah kha uk a ṭha a si ci ih, cule a sung ih um pawl kha ram thum minung 23 in lungkimnak an nei a si ahcun thil pakhat kha action lak thei zel mai kha si. Khati kha rak tuah tikah, cule a mel an phuai win kan ti pei cu, veto aana nei cin kan ti pei cu, cumi member ah a mel an phuai win timi lehlang si loin permanent member si duh ahcun US in 1 billion tan ta ṭhawng fan ngui kha bur ding ti si. Khami a bur thei thei cu a mel an a phuai win ah ra cang ding ti kha si. Khati vek hrawng khan thil kha a ram vivo tikah, tuah amah Mirang a hlan ih an mahamik kan ti pei cu Europe lam pawl, France tivek, Germany tivek, Denmark, Holland ti pawl maw, khatawk lam ih England ti pawl le a kiangnai ih Canada tivek, cule hi lamah a kiangnai kan ti pei pei cu amah kiangnai ih amah ṭhokhantu pawl kha an phang thlang cu Canada tla cu an buai thlang si tu hi. Ziangtile Canada kha USA 51nak state dingah ra lut mai uh, nan nuam sawn ding tivek hrawng kha si tikah, khati men cun ram kha khati men ih tuah kha Pu Trump cun ol ten rak ti men ih lehlam pawl khan an tuar a har si ve kha kha. Cule USA ih ni biuha pakhat cu ram khi anih khi hriamhrei thawn a long ih lon tivek, colony vek ih uk tivek kha a duh lem lo. Ziangtile khami pawl kha a thu le hla a tam tuk ih, khitin an do leh thei cule independent vek maw pek a ṭul, ziangziang si maw tuah a ṭul tikah anih kha khavek lam kha si lo. USA ni biuha cu anih kha cang thei si le paisa thawn lei top kha si. Tu Greenland tla kha a hmaisabik ah billion 200 zinung a tat hmanh ih, cu sin a kai kai billion 1000 tiang khal kha a lei ngam cu. Asinain khi lehlam ihsin cu kan zuar lo ding tin cu an ti pan tete. Khati bin si cun Pu Trump ih ṭongmi kha a cem hrih lo cu a ṭong kha. Kan ngah lai hlan lo, kan try ding ti kha si cu. Cutikah cu hitawk ih Greenland neitu Denmark le Greenland mipi pawl hrangah a piahtana ngai cu kha kha a cawl mai tum lo pan tete. Kan ngah hlan lo cu ziangvek mi sumah kan hmang ding, kan tuah thotho ding ti kha si. Cuvek hrawng kha si, leitlunpi kha thil a hlan ih bylaw le law tivek kha a um nawn lo ih tu kha duhduh tuah ven kha si. Cuvek a si tikah kannih Kawlram hi ṭihphan um zet dinhmun ah kan ding cu. US pi cun Kawlram ah khan ra in colony cu in piuh lo ding. Asinain a ṭihnungmi cu Kawlram kha leitlun ih mipum tam bik, ram tum bik pahnih a simi India le Tuluk karlak ah kan um cu. Cutikah hi pawl hin an duh le cu Kawlram kha in bawtthlek men ding ih khatikah an tuah men ding cu. Khativek hrawng kha si. Tui an feh dan, Pu Trump ih feh dan vek a si le cu. Ram tenau pawl kha cu ṭihphan um ngaingai a ra cang ṭheh cu. Curuangah khan tu hi ziangtin leitlunpi kha an tuah rero a ti si cu, ram middle class kan ti pei cu, middle class power neimi ram pawl tu upama, example ah Canada ti vek pawl kha, khati bang tete pawl kha tu hi zo lam an pawk ciamco tum thlang ti le cu, Tuluk ram ah khan a pawk tum thlang cu, Tuluk le Russia ti vek khan a pawk tum thlang. Russia kha cu ani cu Ukraine vek ah a va cuco ve tikah Russia kha cu zohman an pawk lo dih duh lo. Amah lawngte Taluk kha cu ani cu khati vekin hriamhrei thawn mi kha a va cuco lo tikah setsan kha rak nuam tuk cu. Pu Trump le ho pawl setsan nakin Taluk ih Xi Jinping setsan kha a rak nuam tuk, biak a rak nuam tuk cu. Cutikah amah Canada rori hman in tu ah a ṭul a si cu Tuluk thawn mahamik kan tuah ding a ti men cu. Ngaingai kan ti cun a hlanah Canada tla cu Tuluk thawn ral lo zet an si cu. Khami Huawei himi niping a company pi thawn tla kha an buai ih khami Huawei company an fanu hman kha Canada an rak kai kha ti khan. Huawei headset pawl ziangkim niping a zaten Canada cun an ban mi si cu maw? Sen tu vek ah cun Pu Trump in kha tipin a ram kha long ding vek a rak um thlang tikah kha Canada khan thinphang thlang ih a ṭul ah cun Tuluk thawn mahamik kan tuah ding ti kha si ven cu. Cutikah khan leitlunpi a her danglam dan kha kan zoh tikah a mak tuk ih phundang zetin a rak her ih hihi a tawp nawn lo ding tiah mifim pawl in an zum ih leitlun ih lanhawng kan ti maw? Lamzin a hlun kha cu a cem zo ti rori si tu cu. Curuangah tu hi Pu Trump ih a rak tuah tharmi lantit zin thar ah khan feh thok a si ih himi ah hin ram tenau pawl ṭihphan um ngaingai ti si. Rampi cang pawl ih lungkim lo zawng ih kan um pang a si ahcun vuk vek ti lak thei mai kha si dinhmun ah kan rak thleng bat ti. Cutikah kannih tla cu kan kiangah India pi a um. Hi lamah Tuluk pi a um tikah kannih tla cu zianghman rel ta lo, minung tan 50 kan si cu, tan 50 ti cu India ram ih pine pakhat ih minung zat hman kan si lo cu, tu ah thanglam ih Tamil Nadu pine kha tan 100 leng an si cu hi. Pine pakhat lawng tan 100 leng an si cu. Cumi lai lakah kannih Kawlram hi tiapi kha tan 50 lawng kan um ih cuti vek kha si tikah khan mino pawl thu rak ruat uhla, leilung tlun khua ni khua her danglam dan kha thu rak ruat uhla, minung kha a pungzai lam ding kha kan ṭul. Minung kha thi rero ding lam kha policy kha suai nawn loin minung lam kha dam ding ih hnangam tein um thei ding ih minung pungzai ding lam kha nan tuah cu a ṭul ko tiin ka ruat ih keimah cun. Cucu si, leilung tlun ih thil her danglam dan hi mit ṭhep lo rak zoh ringring uhla. Ralkap nih le an lo bom ṭheu lai ding fawn, bom an lo thlak ṭheu lai ding, cuvek hrawng hrangah khan minung ti le rawl loin, inn le lo loin kan vakvai ṭheh ih Laimi tla cu kan cor neknek co cu ti ngaihnak hi um nawn lo cu. A minung tiangin kan hmuihmel tiangin a siat ṭheh zo cu tuah. Zo le Falam mi pawl kha a hlan ih hmuihmel tuihnai zetzet pawl kha tuah an zo, an hmai pawl, an hmai pawl kor ṭheh zo so ko. An taksa pawl uai ṭheh so ko. Ziang, thinlung a dam lo cu te. Thinlung a dam lo cu, thinlung a dam lo cu minung cu ziangvek tirawl kan ei khat le vitamin a feh lo cu. Cuvek hrawng kha si, khati khan kan ngor, kan ngor ding, kan cor, kan cor ding khati khan. Fa kan neihmi pawl khal kha harh dam lo, fa lawnglawng kan hring ding. Cutikah thluak mi bang lo, kutke mi bang lo ti vek hrawng kha kan hring tam ding ih kan thinlung a nuam lo tikah cun kan fanau, kan thisen sung ihsi a ra suakmi kan fanau pawl tla an tuar ding cu khati khan. Mi bang lo, kutke mi bang lo tla an si thei, thluak lam mi bang lo tla an si thei. Taksa pumrua ah a tum lam si loin a te, a pingkirh ti lamah khan a suak ṭheh ding cu. Curuangah himi ṭha te thu nan ruah ṭul ko so ko tiin ka ruat ih keimah cun. Cu si le kha, ziang kha lo le tusun ih news update cu hi zat in kan cawl ta ding ih, Pu Thawng ka si, lungawi. My World My Dream kha subscribe, like and share kha pek hrih uhla. Nanmah ih thazaang peknak in ka rak ṭuan ṭenṭo rero lai a si timi kha lo theihter pah in ka lungawi, Pu Thawng ka si.